Kerala Uttarakhand ni ulo tabuki haba deramwng kwlaijak Himachal pradesh bo arobo watui kwbang phaimai nukjaka tabuki kaisa thaini simiya kaitham hasteni no watui kwbang phaimani bagai deramwng kwlaijak a haste lukorok atomsake watui phaimani bagai harappa ban phatiwi joto nogrok no kosogoi thangka kwmajak tabuk khorok neichi eba khorok thamchi lukorok tei aboni logi thika khorok nei administration ni bwkhakti samungo yagrikha datike a salni fungo Himachal Pradesh ni samech khado hydroelectric power project ni gana watui phaika Himachal Pradesh ni mandio bo watui phaika kwbang koktmani bisingti no saimanka fiaba watui phaimani bagai joto ni slai deramwng kwlaijak Shimla gana o Rampuro patimungni koktma manei thangai sogoika disaster response force hajak sakao hiking khlai thangai tongkar senkra bodol rok Rampuro thangai sogoika NDRF CISF haste ganagai no watui kwbang phaimani bagai NDRF ni bodol rok bo agini simino saktharmung khlai rejaka kwbang ma thairogo lama muthagai rejaka Himachal Pradesh ni montri okra Sukhbinder Singh ex handelo post khlai suiya watui kwbang phaimani bagai khorok bachi ni sebo kwbang lukurok tabuk phano kwmajak NDRF SDRF police home guard te senkrak bodolok patimung thayo thangai sogoika bureau report kokkhorang।